Bonzour zot tou. Wa! Nwel ek Lane pe koste. Wa! Zot anvi pas bann bon moman, lavi la, li zoli, li top. Swazir bann dimoun ki, koumadir, zot kontan, ki kontan zot, lafami, bann kamarad serye. Pas bann moman serye avek zot. Ek pli serye, koumadir, sa letan la, koumadir, apresie bann sak ti moman ki zot fer. Fer, koumadir, zot ena pou al fer shopping avek zot fami. Me apresie sa moman zot pe fer shopping avek zot fami la. Si, koumadir, zot pe vwayaze dan bis, pou ena boukou dimoun. Me, koumadir, apresie bann ti moman, koumadir, bann dimoun la pe koze, riye. Zot pe ena boukou donn koudme dan bis. Koumadir, get sa bann bon kote, koumadir, bann dimoun la ki zot fer. Obzerve, obzerve, zot pou trouve ena boukou, boukou zoli zafer ki arive otour zot. Gete, enjoy, focus lor bann zafer ki pozitif la. Res happy, aster pou res happy, defwa nou ena boukou zafer, me nou fatige, nou rush dan nou latet. Tanzantan, pran enn bon respirasion. Apre dir, la mo anvi happy la. Let fer bann ti zafer ki zot kontan, pou koumadir zot relax, zot happy. Al avek bann dimoun ki, koumadir, avek ki zot santi zot bien. Kan zot koze, zot santi zot bien, bann zafer koumsa. Lavi la, li zoli, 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 zoli. Mo swet zot enn zwaye Nwel ek enn bonn ane. Bizou!